Helo a chroeso i raglen radio Ysgol Llanhari gyda fi Elin, Fi Myfi, Fi Lucy, fi Marged, a fi Mari. Wel, mae Menter Iaith Rhondda Cynon Taf yn hybu a hyrwyddo'r Gymraeg yn yr holl sir. Mae da ni nod uchelgeisiol i sicrhau bod y Gymraeg yn perthyn i bawb, felly dydyn ni'n trio cyrraedd pob oed a pob targed o gynulleidfa. Mae hynny yn digwydd gyda gwasanaethau plant, gwasanaethau ieuenctid, digwyddiadau cymunedol a gweithgareddau amrywiol gydol y flwyddyn. A mae Grant Hanfod Cymru yn cyfrannu'n fawr iawn at y gweithgareddau a digwyddiadau yn y maes ieuenctid hun, sydd yn un o'n targedau amcanion mwyaf ni dargedu dros y blynyddoedd i ddod, mwyn i ni gau'r bwlch yna sydd yn bodoli ledled Cymru yn y cwymp defnydd iaith, unwaith o pobl yn gadael addysg swyddogol. Felly, da ni wedi cynnal gweithdai DJ, da ni wedi cynnal taith ysgolion, da ni'n mynd i gael gweithdai sgwennu cerddoriaeth a chreu bandiau fydd wedyn yn perfformio ym Mharti Ponti ym mis Gorffennaf. Da ni yn ymestyn allan i'r ysgolion, da ni'n cynnal y gweithgareddau yma yn yr ysgolion ac yn y gymuned. Ac hyd yma, a ni'n ond hanner ffordd trwy wario'r grant, da ni wedi ymgysylltu gyda rhyw 2,000 o bobl ifanc. Felly mae'r grant yn hynod o bwysig i ni fel un o'r ffyrdd, fel arf pwysig mwyn gallu ymestyn allan i'r grŵp targed yna. I gloi, dyma Candelas gyda Cyntan Bellach.